Haimena je Zeme ma nsa ge kelum de lei, namai kapaîkeu hezie 12 tingkum 2023, kam mai tingchua kedeirei nsa Zeme kuâ gene paulia gai ra de lei. Tat tibe sam dazai seulume ne du misongga ze la lau, acheu lu du seu mak zene chî makme hangge lia gai de ra de lei. Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne sam kakibe ki Lok Sabha ge sabe sam ze, Indiaram gu Prime Minister ne sa ze, chuna Manipur ge hezat kena kakge kakleube kakbaube patbe ze tingtie gum ze lung hegei tenai ze bam dai ra hangge hesua lunghangbe ge wang dai gu lei ze kacheu lei. Zai Indiaram gu Prime Minister ne Manipur State ge hezat kena kakge kakleube kakbaube patbe ze desibe tingtie gum ze lung hegei tenai ze bam dai ra hang teiwang ra hang du samhat kai de lei. Zai aipau lam ge Manipur ge kakleube tew nsau ra hang Indiaram gu centreme mata tewkeu ze la lei ze kacheu de lei. Zaine hezat kena kakge kakleube kakbaube patbe lam gene mpuimi ramme je tew kakleume za kesabe penui hangge chamchei ze pei gu lei ze du kacheu de lei. Zaine tat tibe bamai ge Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne Lok Sabha sam kakibe ki ge masam sabe luage nchat kakat peirei minute 90 masam sa chang di ze Manipur ge kakleube patbe lam ge sapat makbe ziegene Indiaram gu Prime Minister masam sabe kuâ ngking ta di ze oppositions lam gene MPs meramme Lok Sabha gene tat kam di de lei ze kacheu lei. Zai Lok Sabha sam kakibe ki ge Indiaram gu Prime Minister ne masam sabe luage Manipur ge kakleube patbe lam ga sa ngkie mak ze kagene politicals lam ge masam ze sa kangkie de lei ze kacheu de lei. Congress zaine opposition parties meramme je tiakbe zaine kanggibe sam ramme zene sa kangkie de lei ze kacheu lei. Zai Indiaram gu Prime Minister ne Lok Sabha ge sam sabe luage ze Manipur ge hezat kena Kuki menai ngkime kakge kakleube patbe lam za pa nchat kakge ze minute 45 masam sa chang di dane sapat lei ze kacheu de lei. Zaine Indiaram gu Prime Minister ne sam kakibe ki Lok Sabha ge masam sabe lu nchat kakena ze minute 12 gum ze masam ze sa gai de lei ze kacheu de lei. Kagene chige political lam ge sa kangkie lei ze kacheu de lei. Opposition menai Congressme je kanggibe sam ramme zene kagene Indiaram ge kakleube patbe lam ramme sa ka'ncham lei ze acheu lei. Zaine nchat kakena ze minute 12 gum ze masam dambe ge du Manipur ge kakleube patbe lam za minute 3 mei runne dam gai ta lei ze kacheu de lei. Zai aipau lam gene Indiaram gu Prime Minister ne Parliament ge no confidence motion ge sam sabe luage nchat kakena peirei masam dam lu ze ndaitewbeibe ziegene minute 3 runne Manipur ge kakleube patbe lam ge ze masam dam gai ta lau ze Manipur State gu Congress Unit Party Senior Spokesperson Ningombam Bapenda ne kaneu de lei ze kacheu de lei. Zaine Gaurav Gogoi ne Indiaram gu Prime Minister Lok Sabha ge masam sabe lu opposition parties lam gene MPs meramme Lok Sabha sau lu ze tat kam dibe lam ge rangchi gai de lei. Gaurav Gogoi ne sa ze opposition partiesme gu MPs meramme Lok Sabha sau lu ze tat tibe za Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne Lok Sabha ge masam sabe lu nchat kakat peirei masam dam chang di ze Manipur ge kakleube patbe lam ge masam dam keu mak beibe ziegene lei ze kacheu de lei. Zaine Manipur ge kakleube patbe lam gene Indiaram Congress leader Rahul Gandhi ne Parliament sam kakibe ki ge Union Home Minister Amit Shah benai Indiaram gu Prime Minister ze du kanggi de lei ze kacheu de lei. Penai ne Manipur ge kakleube patbe ze tew nsau makbe ziegene chuna Manipur ge hemi rube ze zaine Manipur ge nggi kahegeibe ze nai hepuime ramme lung hereu ze hena point ramme chai zaine ziemmena gekieme chaibe ze penai talang de lei ze kacheu de lei. Penai ne pie ze ning tinggeu wang makbe ziegene lei ze kacheu de lei. Penai ne Manipur State rube runne mak ze Indiaram lui ze ru de lei ze Congress leader Rahul Gandhi ne sa lei. Zaine Rahul Gandhi ne sa ze Indiaram gu Prime Minister punggaime parties kecham chamme lam gene du ngau lei ze kacheu de lei. Kagene pelung chibe Indiaram gu Prime Minister chuna pung ze bambe peu Narendra Modi gum ze tat tibe Prime Ministerme daga ngaupatbe ga lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram gu Prime Minister ne Parliament masam sabe ki ge Manipur ge kakleube patbe lam ge masam sa loi lube chang ge ziemmename chuna Manipur State ge gekieme bamme ramme ne Indiaram gu Prime Minister ne Manipur ge kakleube patbe lam ge ze masam sa ngkie lau ze sa ra hangge kahegui lei ze kacheu lei. Zai chi runne mak ze hezat kena kakge kakleube patbe ze tew nsau ra hang tingtie gum ze lung hegei tenai ze bam rabe sam ze sapat ra hangge kahegui lei ze kacheu de lei, zai mi hangsamme ne du kaneu de lei. Ndaitewbeibe ziegene Manipur ge kakleube patbe lam ge Indiaram gu Prime Minister Parliament ge sapat ra hangge peting ketie ze lu lau ze du kaneu de lei ze kacheu lei. Zaine Manipur ge kakleube patbe lam ge Indiaram gu Prime Minister ne Parliament ge masam saloi suai gai dadege, ziemmena gekieme Manipur State ge bam ramme ne pei ze pa ne Indiaram gu Prime Minister ne wangchang ze pe mik sing gene ndaigum ze state la mei kacheube ze pei ngau chang lau ze du kacheu de lei. Zai Indiaram ge, Indiaram gu government ne Uniform Civil Code, UCC kai ra hangge kamkeu gaibe lam ge Indiaram ge tribalme zaine indigenousme lungme ramme ne penui ne pungbe herasie, herasie kecham cham pungme ramme ne penui gu herasie tew nggane ra hangge hing de lei ze kacheu de lei. Zaine Indiaram ge mi gu culture, hekuâ, hezat zaine mirasie kecham cham bambe chai sui ze, zaine desie ze lung ze bambe chai sui ze, UCC, Uniform Civil Code, nchu kera de rabe, hezat kecham cham bam ta di ze hezat kat tew ra hang, hekuâ kene tat ra hang, herasie kecham cham bam ta di ze herasie kene tat ra hang, zaine mi gu culture chamchei bam ta di ze culture kene tat ra hangge ai UCC Indiaram gu government ne country zaine state ge kai ra hangge kamkeu gaibe lam za petau ma de lei ze kacheu de lei. Zai ai Indiaram gu government ne Indiaram ge UCC kai ra hangge kamkeu gaibe lam ge ze Christianme herasieme runne mak ze Muslimme herasieme ne du lu gai lak kaksang de lei ze kacheu de lei. Zai Nagaland State ge ai UCC Uniform Civil Code ze kai ra hangge chuna lun mak lui sui ze lamui lei. Zaine Indiaram ge tat tibe tingkum kum 2011 gu census report chai sui ze Indiaram ge hezat kecham chamme tribalme bamme 700 la lei ze kacheu de lei. Zaine Indiaram ge total population 100 ge ze tribalme ne 8% lei ze sa lei. Zaine Manipur ge hezat kena kakge kakleube kakbuakbe patbe lam gene Kuki COTU gu General Secretary Lenmilun Singsit ne Meira Paibisme ze Hill Area Kukime kiebe bam ramme ge protest zaine rally tew ta ra hangge nting ra hang rang gai de lei ze kacheu de lei. Zai COTUme ne Hill Area Kuki hezatme kiebe bam leine ge du namai kepaîkeu hezie 12 kam mai ge total shutdown tew ra hangge du kamkeu gai de lei ze kacheu de lei. Zai namai kepaîkeu hezie 12 kam mai ge total shutdown nchat kak 24 COTUme ne tew rabe ze namai tingchu sun nchat 12 gene chu ze nchunai kepaîkeu hezie 13 ntak mai tingchua nchat 12 riâ kechangbe total shutdown tew ra kau lei ze kacheu de lei. COTUme ne Hill Area Kuki hezatme kiebe bam ramme ge ze aigene namai kepaîkeu hezie 12 kam mai tingchua kedeirei nsapaube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine ze tuâ de lei.